kōrua huruhuru? Āe, mahi a whāinga huia. Āe nē. I a kōrua e mahi ana i ō kōrua huruhuru, he aha ngā mea pai ki a kōrua? Ka pai ahau i te wā ka huri, ka mingimingi, pēnei? Āe. Pai tērā. Ka pai hoki ahau i te wā ka tōtika. He pērā aku mako engari ke ka tino pēnei, engari paratau kia pēnei. Pātai o te iwi! Ko tēnei pātai e ahu mai ana i a Emma Douglas. Emma Douglas, āe. Kei hea te wāhi papai rawa atu ki a kōrua i Aotearoa, he aha ai? Tuatahi, e toru aku mea, ko Mātihetihe, kei Mitimiti tērā, taku marae. Tuarua, Tamatekapua, kei um, Rotorua, kei Ohinemutu. Tuatoru, Te Rau Aroha, taku marae ki um, Kāi Tahu. Ko ōku mea, Ngā Tūmanako, te marae o Ngā Tūmanako kei Hoani Waititi tērā. Uh, Mitimiti. Mm. Nga mea katoa orite ki a ia. Hoi ano, ināianei, ko te YouTube! Tae mai, haramai ki te moana o Piopiotahi ki Milford Sound! Yay! Oh, tino he wairere ki te wā! I te tino hikaka ahau ki te haere ki runga i te poti, na te mea kare au ko tae ki runga ra. I te tino hikaka ahau ki te haere ki reira, na te mea te ia te ako i nga korero mo tera wahi. I kite mātou i ētahi ai he pīwari roa! Ana i haere i raro i te poti ana i kite mātou i a rātou pop! Tere pop! Pop! I tino pīwari rawa! I kite hoki i ngā kekeno. Ngā kekeno pēpi. I kite tētahi pēpi, tētahi māmā. Kare mōhio he aha tērā mea i runga i te rākau. Ara i pātai mai ki te wahine, He aha tērā? I kī ia he tio. Āe, nō reira, he tio i runga i te maunga, ana ka rewa, ana ka huri he wairere. I tiki māua ētahi wai mai tētahi wairere. Ana i te haere ki roto, me whātoro atu ki roto, ana i te, i te kaha hōrapa te wai, nō reira i mākū māua, engari koira te hua. Cheers whānau! Te tīra mo te reka kai kina! Anei te moana. Tena kei te kite koutou, tare te mōhio kei te kite koutou. Nō kei raro rā te tei wairere, ana ki taku mōhio, ki taku mōhio, kei te kuhu ki roto. Nō reira, ka mākū tātou whānau! Ka hiki rawa i ahau! I ahua mamae nē, that's why te pere. I raro mātou i te hīrere tio. Ki ōku whakaaro, i kite mātou e 19 ngā wairere. 20, 19, cold, 20. 20 ngā wairere. Ināianei kua oti ngā mahi ki Piopiotahi. Āe, arā i haere māua ki roto i tētahi wairere tino makariri, ana i kite i ngā kikino tino pīwari. I kite hoki i ngā aihe tino pīwari. Engari ināianei kei te hīrere māua ki roto i te wai mahana, kare te wai wairere. E mihi ana ki te kapene nāna mātou i tiaki, ana, e mihi hoki ana ki tō mātou iwi. A Ngāi Tahu, nō reira, haere ki te hīrere, āe, āe. Nau mai ki te wāhanga o Whakataetae! I tēnei rangi, kei te peita māua i ngā tīhate Tenutu. Āe ana ko te ingoa ko Te Taetae. Kei konei te taputapu, ko te tuatahi ko ngā peita mō te mahi te taetae, ana, ngā karapu kia kaua haere runga i o ringa kei mau, ana, tēnei momo mea kia kaua e pā ki te tēpu, ana, ēnei momo mea kia pupuri i o tīhate, ana, kei konei ngā tīhate te YouTube, ka peita E mātou. Te YouTube kua māku. Ka aroha ki o māu kanohi. Ko te mahi tuatahi ko te tiki i o māua paoka. Kua rite kē au. Ko te mahi tuarua ko te tahuri tō tīhate kia haere ki runga i tēnei taha kia kore e whakararu i te tohu o mua. Arā, me huri. Ā, kei te mahi ināianei. Ko te mahi tuarua ko te tākai i ngā tīhate ki ēnei here. Inānei me tiki i ngā tae mō ā Māra Tīhati. Tīmata. Tino pai tō mea. He tika te kōwhai, nā te mea ko tērā te kara o te rā. Ko Tamanui tērā te whetū tino wera, Ko ea te whetū nui o te Ikaroa, Ko Tamanui tērā te whetū tino mahana. Uaua ki te waiho ki roto i tētahi wāhanga kakariki. Ana tiro, kei te mahi māua i te āriwariwa. Nānei kahurangi. Nānei māwhero. Ka whai whānau. Kua oti tētahi taha o tō māua tīhate, engari āianei me mahi tēnei taha o te tīhate. Oti ahau me te kōwhai, me tatari koe mōku a te taha. Ko te tikanga o taku tīhate, ko ngā tae katoa e whakakotahi ana. Arā, ko te tikanga o tōku tīhate, he uenuku me tētahi kapu keke ki raro rā. Ko my tiro. Oh. Nō reira, me tatari kia maruke o māua tīhate mō tēnei wā, engari inānei, taihoa mai! Kua rite! Nō reira i te hui me kite he aha te āhua, ana he aha ngā hua o roto i ēnei tīhate. Tirohia mai. Toru, rua, tahi. Titiro! Titiro. Ōku mea. E te whānau, ina hihia koutou i ēnei tīhate tino miramira, haere ki te whārangi Pukamata o te YouTube. Koirā ngā mahi i runga i te wāhanga o. Whakataetae. Yeah! Woo! I nui ngā mahi tēnei rā i tino mīharo rawa atu. Nō reira, ina kīia koutou ki tētahi taonga, te kōrero e pā ana ki ēnei mahi, haere ki runga i te pukamata, ka mahi o māua uncles, o māua aunties i ngā whakautu katoa ki reira. Āe, engari nānei, ko te wā huaki parahana! Tino pai, nā te mea he mea tino pai. Hei a koe. Kau. Ooh, he ripitiki. He mau taringa! Oi taku tēpu. He aha te āhua o ngā mau taringa? He orite ki tētahi anga. He tuku mihi tēnei ki a Tiaki Crystal mō te hoatu i ēnei tīota me ēnei whakakai ātaahua. Āe, tino ātaahua. Nō reira i te iwi, mai o māua me o māua tīota, e mihi ana kia koutou katoa. Nō reira, ka kite! Ka kite! Ko te reo te take.